Sekarang saya nak bacakan pada tuan-tuan satu doa. Saya nak ijazahkan pada tuan-tuan, ambillah doa ni. Kita nak jumpa lagi, kita pun tak tahu bila. Jadi dulu saya kena santau, dulu saya kena sihir, saya banyak penyakit. Saya tak tidur malam 1 tahun 6 bulan. Setahun 6 bulan saya tak tidur, tuan-tuan bayang. Jenuh mengubat, jenuh. Last sekali saya selongkar kitab lama, secari tuan-tuan. Alhamdulillah, santau selesai, tidur pun selesai. Saya sekarang nasib baik saya ceramah, saya tak tidur tuan-tuan. Kalau saya tak ceramah dengan saya tidur lah. Jadi saya nak bacakan, tuan-tuan ikut. Sebelum tuan-tuan berdoa, saya ambil dulu ijazah doa ni dulu. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Al-Azimul Halim. La ilaha illallah Rabbul Arshil Azim. La ilaha illallah Rabbus Samawat wa Rabbul Ard wa Rabbul Arshil Karim. Baik, jadi selawat ni, ijazah ni saya bagikan pada tuan-tuan. Sila baca tiap-tiap kali lepas sembahyang, dan bila tuan-tuan ada hajat, tuan-tuan baca doa dia ni. Baik, selepas tuan-tuan baca yang tadi, la ilaha illallah tadi, baru tuan-tuan baca 7 ayat. Sekarang saya nak bacakan pada tuan-tuan. Tuan-tuan yang mana ada pen, tulislah nombor ayat dia. Yang mana sakit lutut, sakit jantung, sakit dada, sakit kepala, ambil tapak tangan, peganglah di tempat tuan-tuan. Aminkanlah, niatkanlah, sembuhkanlah penyakit aku ya Allah waktu saya baca, insya-Allah. Yang mana ada air, bukakanlah botol air tu, bacalah tuan-tuan. Baik, sekarang saya bacakan dahulu surah yang pertama, surah At-Taubah ayat 51. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Baik, surah kedua, Yunus 107. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifalah illa hu wa in yuridka bi khairin fala rada li fadlih yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Yang ketiga, surah Hud ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabim mubin. Baik, surah keempat, surah Hud ayat 56. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhum binasiyatiha inna rabbi 'ala siratim mustaqim. Baik, yang kelima, surah Al-Ankabut ayat 60. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwas samiul alim.
Baik, surah yang ke-6, surah Fatir ayat 2. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmah fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwal azizul hakim. Baik, yang terakhir surah Az-Zumar ayat 38. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah